tohutu ilmkärakas maailmaruumi üüratutes kaugustes. Kommenteerib Tartu Observatooriumi vanemteadur Laurits Kleedjärv. Akadeemik Ene Ergma meie maailmapildi avardumisest. Venema koostöö maavälise mõistusega. Kommenteerib peaminister Dmitri Medvedev. Unikaalne ufovaatlus Moskva lähistel. Kommenteerivad Heimar Lenk ja Igor Volke. Viljaringid. Kas maavälise mõistuse vastused meie läkitustele? Briti astronaut Tim Peake rahvusvahelises orbitaaljaamas. Esimene kosmosest ärganud lilleõis. Tere õhtust! Alustame tänast saadet tõelise pommuudisega kusagilt sealt universumi üüratutest sügavustest. Hiljuti köitis maailma paljude astronomide tähelepanu tohutu ilmkärakas, mis tähendas ühe supernova plahvatamist ja mida on nüüd siis registreeritud ka maakeral olevate teleskoopidega. Tartu Observatooriumi vanemteadur Laurits Leedjärv, tänan teid, et saite tulla observatooriumisse ja istuda Skype'i ekraani või Skype'i kaamera ette, et meiega täna pisut vestelda ja me paluksime teil pisut selgitada, millega siis tegelikult on tegemist, mis siis seal universumis nii vägevat plahvatas ja kui kaugel see meist kõigest on. Ja see viimane, millest nüüd juttu oli ja see on tõesti nüüd räägitakse, et läbi aegade kõige võimsam supernova plahvatus, mis on tuvastatud. Tõsi küll, ta avastati juba eelmise aasta juunikuus, aga nüüd jaanuaris alles sai selgeks, kui kaugel see galaktika on, kus ta plahvatas ja selle järgi saigi siis välja arvutada, kui suur tema heledus on. No kui kaugel see plahvatus meist toimus? See oli ikka üsna väga kaugel. See on nii palju kui 3,8 miljardit valgusaastat. No seda on väga raske ette kujutada. Seda on väga raske ette kujutada ja valgusaasta on üldse niisugu nimelik asi, et see ei ole mitte ajamõõtmise ühik, vaid pikkuse mõõtmise ühik nii palju kui valgus läbib ühe aastaga. Aga seda astronoomid sageli kasutavad ja noh, see tähendab, et siis tegelikult see plahvatus seal tähel toimus juba 3,8 miljardit aastat tagasi. Ehk umbes siis, kui maakeral hakkasid võib-olla esimesed elualged tekkima. Ja kui võimas see pauk siis oli? Noh, seda võib väljendada heledustes, kui me oleme harjunud siin päikest vaatama või täiskuud või noh, ütleme astronoomid oskavad hinnata ka meie galaktika kui terviku heledust. Siis on hinnatud, et see oli näiteks umbes 570 või ligi 600 miljardit korda heledam kui meie päike. Ja oma heleduse maksimumis oli see supernova isegi 50 korda heledam kui kogu meie linnutee galaktika kokku. Nii et kui ta oleks siin juhtunud siin meie lähedal, meie linnutees olema, siis oleks ta ilmselt oluliselt heledam kui täiskuu ja võib-olla inimesed maa peal poleks õieti magada saanud, kui oleks see siin läheduses plahvatanud. No niisugust energiaulka on vist väga raske samuti ette kujutada, et kuidagi mõista, missugused jõud ja missugused tohutud energiakogused kosmoses ringlevad ja olemas on? Need kogused on tõesti jah, väga suured ja seda ei saa millegi maapealsete energiaulkadega on väga raske võrrelda. Tõenäoliselt pakub supernova hiigelplahvatus suurt huviga akadeemik Ene Ergmale, tuntud tähtede evolutsiooni uurijale. Akadeemikud Ene Ergma, Jaan Einasto ja paljud teised nende põlvkonna astronomid on olnud tunnistajaks inimkonna maailmapildi tohutule avardumisele. Ja ma võin öelda, et meie Jaaniga oleme olnud selles toredal ajal teaduses, kui meie ümber avanes hoopis teine maailm. Meie pisikine silm, mida me näeme nähtuvas piirkonnas, mis oli kogu aeg inimese silmaks, muutus äkitselt niivõrd laiaks ja maailm meie ümber muutus. 20. sajandil avardus inimkonna nägemus maailmaruumist enne olematult.
Meeldiv on tõdeda, et sellele avardumisele aitas olulisel määral kaasa ka astronoom Ernst Töpik. Kosmonautika päeval Tartus meenutas maailmakuulsa astronoomi uurimusi akadeemik Jaan Einasto. Üks esimese tööd, mis ta Tartus tegi, ta määras Andromeda udukogu kauguse ja ta siis arendas tähtede siseehituse teooria. Andromeda udukogu on nüüd siin näha. Varem arvati, et see on linnu tee sees olev kaasudu, aga Öpik näitas, et tema kaugus on umbes 13 miljonit valgusaastat, samal ajal kui meie oma linnutee läbimulet on umbes 100 000 valgusaastat, nagu me praegu teame, aga no, siis oli see ka umbes nii juba teada. Teiste sõnadega sai selgeks, et on olemas maailm väljaspool meie linnutee ja et see on ohutu suur. Nüüd 21. sajandi algul teame, et universumis on üle 100 miljoni, miljoni, miljoni valgus- ja soojusallika. Oleme saanud aru, et tähtede arv kosmoses ei ole loendatav. Üha enam on tunnustust leidnud ka tõsiasi, et maailma ruum ei koosne üksnes sellest, mida on võimalik loendada, mõõta või kaaluda. Ka universumi tunnetamise selles valdkonnas on olnud eesminejate rollis astronoom Ernst Öpik. Universum ei koosne siiski ainult mõõdetavatest materiaalsetest asjadest. Siin on ka mõistus, vaim, mis pole mõõdetav materiaalsete ühikutega ja mis eksisteerib väljaspool materiaalse maailma seadusi. Millegi pärast Eestis universumi mõistuse ja vaimu ning maavälise aruka elu teemalisi konverentse enam ei korraldata. Viimati juhtus midagi sellist ligemale 35 aastat tagasi, aastal 1981 Tallinnas. Mujal maailmas tegeletakse maaväliste tsivilisatsioonidega üha kiirenevas tempos. Järjekindlalt suureneb nende inimeste arv, kes annavad tunnistusi oma koostööst maavälise mõistuse esindajatega. Siis tänaseks päevaks on Disclosure projekti kaudu sajad väga positsioonikad Ameerika Ühendriikide ametiisikud eeskätt aga sõjaväelased annud tunnistusi ja ütlusi tegevusest, mida saab tõlgendada ainult maavälise mõistuse kohaloluga ja selle tegevusega siin. Veel enam on poliitilisi ja avaliku sektori tegijaid, kes on valmis tunnistama oma koostööd selle eluga möödunud aastakümnete jooksul. Jaanuaris 2016 avalikustas USA luure keskagentuur hulgaliselt UFO-vaatluste raporteid 1940. Ja 1950. Aastatest. Mõned näited. 1952. Aastal nähti tundmatuid lendavaid objekte Ida-Saksamaal, Hispaanias ja Põhja-Aafrika kohal. Samal 1952. Aastal ilmusid UFOd Belgia Kongos asunud uraanikaevanduse kohale. Aastatel 1949-1953 korraldati rahvusvahelisi kohtumisi ja koostati memorandumeid, mille sisuks oli erinevates riikides toimunud UFO-vaatlused. Need olid vaid üksikud näited sellest, mida lahti salastatud arhiiv käsitleb. Järgmistes saadetes vaatame ja uurime pisut üksikasjalikumalt kõige põnevamaid dokumente. Iga aasta algul koguneb suur hulk inimkonna helgemaid päid Sveitsi kuurortlinna Davosi. Minul õnnestus maailma majandusfoorumi töös osaleda koos president Arnold Rüütliga täpselt 25 aastat tagasi. Alates sellest ajast olen Davosis toimuval igal aastal silma peal hoidnud. Kolm aastat tagasi, veebruaris 2013 toimunud majandusfoorumil oli päevakorras ka maavälise aruka elu temaatika. Suur televus tekitas tookord majandusfoorumil osalenud Venema peaministri Dmitri Medvedjevi paar kuud varem tehtud avaldus seoses maavälise mõistuse kohaloluga Venemaal.
ja Venemaa on teinud muidugi vägagi, noh, võiks öelda skandaalseid, julgeid ja tublisi avaldusi peaministri Medvedevi postil oleku ajal ja Davosis. Ta ütles selgelt, et Vene presidendile postile astudes antaks üle failid ja kohvrit koos tuumakohvriga, mis sisaldavad siis täiendavat informatsiooni maavälise mõistuse tegevusest planeedil ja Venemaal. Rasказываю вам первый последний раз. Вместе с передачей чемодана с ядерными кодами президенту страны приносят специальную папку. На ней написано совершенно секрет. И она целиком и полностью посвящена пришельцам, которые посетили нашу планету. Одновременно предоставляется доклад от абсолютно закрытой спецслужбы, которая занимается контролем пришельцев на территории нашей страны. Значит, две эти папки передаются вместе с ядерным чемоданом. После прекращения полномочий, соответственно, эти папки передаются новому президенту. Более подробную информацию на эту тему вы можете получить, посмотрев известный хроникально-документальный фильм «Люди в черном». Вышло несколько версий. Сколько их среди нас? Сколько их среди нас, рассказывать не буду, потому что это может вызвать панику. Nähtud intervjuu salvestati Moskvas Ostankino telestuudios detsembris 2012. Oli just lõppenud peaminister Dmitri Medvedevi aastalõpu pressikonverents ja enamus kaameraid oli juba välja lülitatud. Kuid üks neist siiski töötas ja salvestas ajakirjaniku küsimused peaministrile seoses maavälise mõistuse toimetamisega Venemaal. Seda on lihtne ja on pööratud kui peaministri naljaks, kuid nad on ikka eriskummalised naljamehed. Ma mõtlen siin Bill Clintonit, Medvedevit, Ronald Reaganit, kes läbi lillede on kõik vihjanud ja viidanud maavälise mõistuse olemasolule ja selle võimalikule mõjule meie tuleviku arengus. Ja Davosis siis tänavu aasta algul oli veel kuluaarides käidud välja hoiatused, kui Obama ei too oma arhiivimaterjale ja näitasi asja välja. See ei ole muidugi USA valitsuse varjata, sest valitsust ei ole informeeritud nende informatsioonidega, mida on teatud sõjatööstuskompleksi grupid, mida omavad. Ja siis oli avaldus jah, et kui jänkid ei tee, siis Venemaa teeb selle ise. Nii et võiks käivitada stopperid ja hakata aega vaatama, millal siis see aeg kätte jõuab. Paneme siis stopperid käima ja jääme ootama järjekordset pommuudist. Huvitav küsimus tõepoolest. Missugused suurriigid avalikustavad esimesena oma kontaktid maavälise aruka elu esindajatega? Kas seda teeb India või Hiina, Venemaa või USA? Näide, mille täna toome Venemaa ufovaatluste tohutust varamust, pärineb aastast 1979. Sündmus toimus Moskva lähedal, tunnistajateks olid sajad hommikul tööle rutanud inimesed. Tol ajal Eesti televisiooni ja raadio Moskva korrespondendina töötanud Heimar Lenk käis sündmuspaigal koos operaator Vladimir Pokatkiniga. Tulemuseks oli filmilugu, mis jõudis ka Eesti televisioonisaatesse Aegluubis. Kohtusin Heimariga 27. jaanuaril, et meenutada ufovaatlust, mida rahvusvaheliselt tuntakse Podreskovo juhtumina. See oli ufo maandumispaik nimetati. Me käisime seal hiljem kusagil septembrikuus. Ja see on tõepoolest üks unikaalne juhtum, see on, seda nimetakse Podreskovo juhtumiks ja see on oktoobri raute, mis on siis, mida möödama ka meie sõidame Tallinnast Moskvasse, selle raute ääres, kui Moskva poole sõita, vasakud kätt, umbes poole tunni jagu enne Leningradi vaksalisse saabumist. No see on siis mingi 3-40 kilometrit. No ma, see oli 38 kilometrit, nad seda tituleerisid. Значит, тут очень коротко, как это было вот этот случай, который вы только что нам говорили. Да, значит, люди ехали на работу по железной дороге в электричке подмосковной.
И это в 10 часов утра было. Они увидели на площадке между Сходней и Подрезком стоит какой-то аппарат у подножия, значит, железнодорожной насыпи. Их это заинтересовало. Они вышли, прошли немножечко обратно, 1,5 километра, и увидели этот аппарат, действительно, очень небольшой, так, типа, размера нашего Запорожца, чуть-чуть повыше. Хотели приблизиться к нему. Был цвета алюминия кисленный и с такой темной полосой наверху. Значит, мы сейчас стоим как раз на том месте, где это было, да? Да, да, это вот эти товарищи, которые увидели этот аппарат, они были в 18 метрах от этого аппарата. Хотели поближе подойти, но им это не удалось. Видимо, что-то мешало, какой-то экран был. Но да, мы сейчас тоже приблизительно так. Да, мы на этом же месте 15, стоим. Да, да, метров, наверное, 16 мы тут стоим как раз. Вот. Тогда они обошли, сделали круг по экрану. Продвинулись немного и тоже не смогли пройти. Ну, постояли немножечко, покурили и решили уходить. Повернулись, сделали несколько шагов, потом еще раз посмотрели на эту машину, хотели посмотреть на эту машину, но ее уже не было. Москва ümbrus millegipärast ufodele tõepoolest meeldis. Aastatel 1977-1983 registreeriti Moskva läistel 10 ufode maandumise juhtumit. Teadlaste uurimisgrupid sõitsid välitöödele rohkem kui 60 korral. Aga jätkame nüüd Podreskovo juhtumi kirjeldamist. Mida akadeemikud ütlesid? Kas nad tegid mingi kokkuvõtte? Ma kohe tulen ja tahtsin öelda seda, et oli ka tol ajal väga palju ilmus neid materjale, ilmus ka suurtes lehtes Truut näiteks ja ametühingut ajalehed ja Pravda Izvestjas vähem, aga ma ilmatud ajalehed. Artikli... No Truut oli muide üks selline ajaleht, kus just sellist asju ilmus. Hästi edumeelne. Ja see ei olnud nii parteiline häälekandja ja sinna tuli ikka veergudele ühte kui teist. Nii ta oli. Ja nii, et infot seal liikus. Ja siis, kui meie sõitseme siis sinna see välja istungile sinna, vaid teadustakadeemis oli ka üks osakond isegi loodud, täitsa tõsine osakond, anomaalsete loodusnähtuste uurimise mingisugune kontor oli seal tehtud ja selle teadlased tulid. Nad olid sellised UFO usulised võiks öelda ja seal toodi siis terve rida neid aparaate sinna välja, meie kõvasti need filmiseme seal ja siis ma ütlen niimoodi, mul on silma ees see praegu, kui me läksime ise selle sõõri poole, ma ei ütle, et ma ei saanud sinna sisse astuda, seda eriti ei lubatud, et mitte seda pinda rikkuda, aga see oli mingisugune vatt oli, ma ei ütle, et oleks seine, et ma poleks läbi saanud, aga ma tundsin, vaata, ta surub siia, pärast anti meile kollased tabletid, ma pean kodus uurima, võibolla on alles, teadustakadeemia peab välja töötatud kollased tabletid, mis tuli panna südame peale umbes veerand tunniks, et süda läheks oma tavarütmi tagasi, et nende kohtade peal on väga, väga anomaalne see kõik. Ja veel huvitav detail seoses Podreskovo juhtumiga. Üks geofüüsika instituudi teadur töötas UFO maandumispaigas üle 3 tundi. Järgmisel 3 päeval ta tööle ei läinud, sest tundis nõrkust ja enesetunne oli igatepidi sant. UFO maandumispaikades tehtud uurimistööde käigus on selgunud, et nendes kohtades tekib tugev jääkväli. Mõnede ekspertide arvates tuleks UFO-de maandumispaigad tähistada hoiatavate siltidega. Üle 1 tunni nendes kohtades viibida ei tohiks. Eriti ebasoovitav on lubada nendes paikades liikuda lastel. Järgnevalt saamegi teada, mida näitasid mõõteriisad Podreskovo raudtejaamas. Приездом сюда, что мы можем сказать? Что в связи с этим приездом можно сказать, что вот на этом участке пространства, где под свидетельским показанием находился космический объект, действительно характер излучения, гравитационного излучения отличается от излучения фоновой местности. Это дает основание, значит, проводить исследования по выяснению закономерности изменений свойств этого вещества. Аппараты, mis sinna toodi, no põhist oli see radioaktiivsuse mõõtmine, siis oli see gravitatsiooni mõõtmine, mitu kohvrit oli, mida ei öeldud meile, mis asjad need on, sest asja oli tõsine. Ja kõik siin me filmisime neid, kõik need osutid, mis olid siin samas kõrval 4-5 meetrit nullis, nagu me läksime selle nende pilbasteni, siis viskasid kõik maksimumi. Nii et seal midagi seal all oli. Aparatuur reageeris. Absoluutselt reageeris ja täiesti jõuliselt lõppu.
ja tähendab ja siis oli keskelt oli põlenud see koht ja no mis seal oli siiamaani ma ei tea igal juhul see otsus pärast mis tehti me saime ka midagi kokkuvõtet lugeda muidugi kõiki pabereid meile keegi ei näidanud oli seal et seal on tegemist nimetatigi anomaalse seal pandi küll looduslähtusega kuid kaitseministeerium tuli seda asja uurima et kas ei ole mingi sõjaline objekt äkki kaitseministeeriumi poolt selle maa alla ehitatud seda nagu eitati et aha, maa all midagi ei tuleks olla. Ja siis me tõime selle filmi Tallinnasse Bogatkiniga, ilmutati ära, tuli ilus pilt välja, näitasime seda saates aeg. Need probleeme ei olnud selle näitamisega Eesti televisioonist olla? Probleeme näitamisega mitte midagi ei olnud, see meie kohalikud juhid olid nõus, võt kui huvita Moskva korrespondendid ikkagi, no ikkagi pealinnas punane Moskva, mis sa vastu ütled? Podreskovo raudtajama lähistele potsatanud UFO läbimõõt oli pealtnägijate hinnangul 10 meetrit. Tundmatu lennumasina peatus kestis ligikaudu 20 minutit. UFO maandumispaika külastas ka Igor Volke. Ma käisin selle sama aasta talvel. See oli detsember tõenäoliselt. Nii et see oli teema, millest tolla ajal Nõukogude Liidus palju räägiti. See info jõudis ka sinuni ja sa pidasid seda juhtumit ikkagi niivõrd oluliseks, et sõita Moskvasse. Küsimus oli selles, et Moskvas toimusid tol ajal juba regulaarsed niisugused Nõukogude ufoloogide kokkusaamised ja kuna mul oli Leningradi kaudu lennuväe ufouurijatega nagu kokkupuude, siis nad andsid teada, et sinna minna ja et seal tuleb ka see juhtum nagu kõne alla ja meil toimus ka selle seminaarkonverentsi käigus väljasõit, et seal oli paarkümmend asjaosalist, kes siis käisid veel näitasid oma kunagisi mõõtmistulemusi ja et see oli jah, nükkene. Missugused tollase Nõukogude Liidu asutused, organisatsioonid selle juhtumi vastu huvi tundsid? No kõigepealt veel see signaal, et see Podreskovo raudtejaama lähedel jõekäärus aset leidnud vaatlus, et seal oli tegemist tunnistajatega, kes olid lähedal oleva suure tööstusobjekti või tehase insenerid ja isegi parteikoosseisust, siis ta läks ka Nõukogude ajal ametiühingu ajakirja Trutt veergudele, jõudis sealt kaudu ka Eestisse ja siis loomulikult Heimar Lenk ja Eesti Televisioon, et see oli üks esimesi sellise Nõukogude UFO vaatluste avalikuse ette toodud materjal Eestis kindlasti esimene, et Lenk tegi selle töö ära. Podreskovo juhtum lõi kõvasti laineid kogu Nõukogude Liidus. Aastaga 1979 võiski tähistada esimese ametlikult registreeritud ja avalikustatud ufovaatluse kajastamist Eesti meedias. Jätkame Venema mahuka ja ülihuvitava ufovaatluste arhiivi sirvimist järgnevates saadetes. Tänase saate lõpuminutitel aga vaatame, mis toimub rahvusvahelises orbitaaliaamas, kus töötavad venelane Juri Maleshenko, ameeriklane Scott Kelly ja britt Tim Peake. Briti astronautil seisab ees ligemale 6-tunnine töö avakosmoses. Timmil tuleb liikuda orbitaaliaama väliskonstruktsioonidel ja teha seal mitmesuguseid hooldustöid. Orbitaaliamas kõige kauem elanud USA astronaut Scott Kelly tegeleb seal üleval veidi ka aiandusega. Ta on esimene astronaut, kes on kosmoses elades söönud enda kasvatatud taimi. Hiljuti puhkes orbitaaliama sõitsele esimene lilleõis. See lill, Zinnia, kasvab maapinnast ligemale 400 kilometri kõrgusel, vett on tal kahjuks napilt, ja päikesevalgus tuleb ning läheb iga 45 minuti möödudes. Tõepoolest rasked olud. Briti astronaut Tim Peake on aidanud orbitaaliama komandöri Scott Kellil lille kasta. See on kõige aegade esimene taim, mis on puhkenud õitsele väljaspool maakera. Orbitaaliama komandööri Scott Kelli sõnul on nende jõupingutused kandnud vilja. Nüüd võib täie kindlusega öelda, et kosmoses leidub ka teisi eluvorme. Taimede kosmoses kasvatamise järgmine etapp peaks saabuma aastal 2018. NASA kavatseb saata orbitaaliama
kääbus tomateid. Muide, Briti astronaut Tim Peake on pärit just sellest piirkonnast Lõuna-Inglismaal, kus igal aastal juulis-augustis ilmub viljapõldudele kümneid piktogramme. Rahvas kutsub neid viljaringideks. Viljaringid on sageli suuremõõdulised, alati kordumatu kompositsiooniga ja esteetiliselt nauditavad. Kuidas maakera paljudes piirkondades pildistatud ja filmitud viljaringid tekivad? Kes need välja mõtleb ja meile arusaamatul viisil põldudele paigutab? Kas tegemist on maavälise mõistuse loominguga? Püüame nendele ja veel paljudele teistele piktogrammidega seotud küsimustele vastata kahe nädala pärast. Nüüd aga nautige tõeliselt kosmilist ilu Lõuna-Inglismaa põldudel. Järgmise saate pühendame suures osas inimkonna kirjavahetusele maavälise mõistusega. Teeme kõigepealt ülevaate nendest sõnumitest, mida oleme ise maailmaruumi läkitanud. Ja vaatame, mida on maaväliste tsivilisatsioonide esindajad meile vastanud. Leidub usaldusväärseid tõendeid, et juba mõnda aega pole kirjavahetus ühepoolne. Leidub tõendeid ka selle kohta, et meie poolt maailma ruumi saadetud sõnumitest on aru saadud ja neile on ka vastatud. Ja kui te ise olete kohtunud millegi väga ebahariliku ja huvitavaga, siis palun andke sellest meile teada meiliaadressidel, mis jõuavad kohe teie ette ekraanile. Eriti tahaksin tänada meie saatevaatajaid Tartust, Pärnust ja Pärnumaalt. Te olete saatunud meile väga huvitavad infot ja materjale, mida püüame kasutada juba lähitulevikus meie järgmistes saadetes. Tänan teid tähelepanu eest ja kohtumiseni taevariigis UFO-dega kahe nädala pärast. Nii et võiks käivitada stopperid ja hakata aega vaatama, millal siis see aeg kätte jõuab. Paneme siis stopperid käima ja jääme ootama järjekordset pommuudist. Huvitav küsimus tõepoolest. Missugused suurriigid avalikustavad esimesena oma kontaktid maavälise aruka elu esindajatega? Kas seda teeb India või Hiina, Venema või USA? Näide, mille täna toome Venema UFO-vaatluste tohutust varamust, pärineb aastast 1979. Sündmus toimus Moskva lähedal, tunnistajateks olid sajad hommikul tööle rutanud inimesed. Tolla ajal Eesti televisiooni ja raadio Moskva korrespondendina töötanud Heimar Lenk käis sündmuspaigal koos operaator Vladimir Pokatkiniga. Tulemuseks oli filmilugu, mis jõudis ka Eesti televisioonisaatesse Aegluubis. Kohtusin Heimariga 27. jaanuaril, et meenutada UFO-vaatlust, mida rahvusvaheliselt tuntakse Podreskovo juhtumina. See oli UFO maandumispaik nimetati. Me käisime seal hiljem kusagil septembrikuus. Ja see on tõepoolest üks unikaalne juhtum, see on, seda nimetakse Podreskovo juhtumiks ja see on oktoobri raute, mis on siis, mida möödama ka meie sõidame Tallinnast Moskvasse, selle raute ääres, kui Moskva poole sõita vasakud kätt, umbes poole tunni jagu enne Leningradi vaksalisse saabumist. Tolla Leningradi no see on siis mingi 3-40 kilometrit. No ma, see oli 38 kilometrit, nad seda tituleerisid. Значит, тут очень коротко. Как это было вот этот случай, который вы только что нам говорили? Да, значит, люди ехали на работу по железной дороге в электричке подмосковной.
и это в 10 часов утра было, они увидели на площадке между сходней и подрезком стоит какой-то аппарат у подножия, значит, железнодорожной насыпи. Их это заинтересовало. Они вышли, прошли немножечко обратно, 1,5 километра, и увидели этот аппарат, действительно, очень небольшой, так, типа, размера нашего запорожца, чуть-чуть повыше. Хотели приблизиться к нему. Был цвета алюминия кисленный и с такой темной полосой наверху. Значит, мы сейчас стоим как раз на том месте, где это было, да? Да, да, это вот эти товарищи, которые увидели этот аппарат, они были в 18 метрах от этого аппарата. Хотели поближе подойти, но им это не удалось. Видимо, что-то мешало, какой-то экран был. Ну, да, мы сейчас тоже приблизительно так. Да, мы на этом же месте 15, стоим. Да, да, метров, наверное, 16 мы тут стоим как раз. Вот. Тогда они обошли, сделали круг по экрану. Продвинулись немного и тоже не смогли пройти. Ну, постояли немножечко, покурили и решили уходить. Повернулись, сделали несколько шагов, потом еще раз посмотрели на эту машину, хотели посмотреть на эту машину. Ja meil toimus ka selle seminaar-konverentsi käigus väljasõit, et seal oli paarkümmend asjaosalist, kes siis käisid veel näitasid oma kunagisi mõõtmistulemusi ja et see oli jah, nükkene. Missugused tollase Nõukogude Liidu asutused, organisatsioonid selle juhtumi vastu huvi tundsid? No kõigepealt veel see signaal, et see Podreskovo raudteejaama lähedel jõekäärus aset leidnud vaatlus, et seal oli tegemist tunnistajatega, kes olid lähedal oleva suure tööstusobjekti või tehase insenerid ja isegi parteikoosseisust, siis ta läks ka nõukogude ajal ametiühingu ajakirja Trutt veergudele, jõudis sealt kaudu ka Eestisse ja siis loomulikult Heimar Lenk ja Eesti Televisioon, et see oli üks esimesi sellise nõukogude UFO vaatluste avalikuse ette toodud materjal. Eestis kindlasti esimene, et Lenk tegi selle töö ära. Podreskovo juhtum lõi kõvasti laineid kogu Nõukogude Liidus. Aastaga 1979 võiski tähistada esimese ametlikult registreeritud ja avalikustatud ufovaatluse kajastamist Eesti meedias. Jätkame Venema mahuka ja üli huvitava ufovaatluste arhiivi sirvimist järgnevates saadetes. Tänase saate lõpuminutitel aga vaatame, mis toimub rahvusvahelises orbitaaliamas, kus töötavad venelane Juri Maleshenko, ameeriklane Scott Kelly ja britt Tim Peake. Briti astronautil seisab ees ligemale 6-tunnine töö avakosmoses. Timmil tuleb liikuda orbitaaliama väliskonstruktsioonidel ja teha seal mitmesuguseid hooldustöid. Orbitaaliamas kõige kauem elanud USA astronaut Scott Kelly tegeleb seal üleval veidi ka aiandusega. Ta on esimene astronaut, kes on kosmoses elades söönud enda kasvatatud taimi. Hiljuti puhkes orbitaaliama sõitsele esimene lilleõis. See lill, Zinnia, kasvab maapinnast ligemale 400 kilometri kõrgusel, vett on tal kahjuks napilt, ja päikesevalgus tuleb ning läheb iga 45 minuti möödudes. Tõepoolest rasked olud. Briti astronaut Tim Peake on aidanud orbitaaliama komandöri Scott Kellil lille kasta. See on kõige aegade esimene taim, mis on puhkenud õitsele väljaspool maakera. Orbitaaliama komandööri Scott Kelli sõnul on nende jõupingutused kandnud vilja. Nüüd võib täie kindlusega öelda, et kosmoses leidub ka teisi eluvorme. Taimede kosmoses kasvatamise järgmaal. Ja Venemaa on teinud muidugi vägagi, võiks öelda, skandaalseid, julgeid ja tublisi avaldusi peaministri Medvedevi postil oleku ajal ja Davosis. Ta ütles selgelt, et Vene presidendile postile astudes antaks üle failid ja kohvrid koos tuumakohvriga, mis sisaldavad siis täiendavat informatsiooni maavälise mõistuse tegevusest planeedil ja Venemaal. Rasказываю вам первый последний раз. Вместе с передачей чемодан с ядерными кодами президенту страны приносят специальную папку. На ней написано совершенно секретно.
и она целиком и полностью посвящена пришельцам, которые посетили нашу планету. Одновременно предоставляется доклад от абсолютно закрытой спецслужбы, которая занимается контролем пришельцев на территории нашей страны. Значит, две эти папки передаются вместе с ядерным чемоданом. После прекращения полномочий, соответственно, эти папки передаются новому президенту. Более подробную информацию на эту тему вы можете получить, посмотрев известный хроникально-документальный фильм «Люди в черном». Вышло несколько версий. Сколько их среди нас? Сколько их среди нас, рассказывать не буду, потому что это может вызвать панику. Nähtud intervjuu salvestati Moskvas Ostankino telestuudios detsembris 2012. Oli just lõppenud peaminister Dmitri Medvedjevi aastalõpu pressikonverents ja enamus kaameraid oli juba välja lülitatud. Kuid üks neist siiski töötas ja salvestas ajakirjaniku küsimused peaministrile seoses maavälise mõistuse toimetamisega Venemaal. Seda on lihtne ja on pööratud kui peaministri naljaks, kuid nad on ikka eriskummalised naljamehed. Ma mõtlen siin Bill Clintonit, Medvedevit, Ronald Reaganit, kes läbi lillede on kõik vihjanud ja viidanud maavälise mõistuse olemasolule ja selle võimalikule mõjule meie tuleviku arengus. Ja Davosis siis tänavu aasta algul oli veel kuluaarides käidud välja hoiatused, kui Obama ei too oma arhiivimaterjale ja neid tõsiasja välja. See ei ole muidugi USA valitsuse varjata, sest valitsust ei ole informeeritud nende informatsioonidega, mida on teatud sõjatööstuskompleksi grupid, mida omavad. Ja siis oli avaldus, jah, et kui jänkid ei tee, siis Venemaa teeb selle ise. Nii et võiks käivitada stopperid ja hakata aega vaatama, millal siis see aeg kätte jõuab. Paneme siis. Tohutu ilmkärakas maailmaruumi üüratutes kaugustes. Kommenteerib Tartu Observatooriumi vanemteadur Laurits Leedjärv. Akadeemik Ene Ergma meie maailmapildi avardumisest. Venema koostöö maavälise mõistusega. Kommenteerib peaminister Dmitri Medvedjev. Unikaalne ufovaatlus Moskva lähistel. Kommenteerivad Heimar Lenk ja Igor Volke. Viljaringid. Kas maavälise mõistuse vastused meie läkitustele? Briti astronaut Tim Peak rahvusvahelises orbitaaljaamas. Esimene kosmosest ärganud lilleõis. Tere õhtust. Alustame tänast saadet tõelise pommuudisega kusagilt sealt universumi üüratutest sügavustest. Hiljuti köitis maailma paljude astronomide tähelepanu tohutu ilmkärakas, mis tähendas ühe supernova plahvatamist ja mida on nüüd siis registreeritud ka maakeral olevate teleskoopidega. Tartu Observatooriumi vanemteadur Laurits Leedjärv, tänan teid, et saite tulla observatooriumisse ja istuda Skype'i ekraani või Skype'i kaamera ette, et meiega täna pisut vestelda ja me paluksime teil pisut selgitada, millega siis tegelikult on tegemist, mis siis seal universumis nii vägevat plahvatas ja kui kaugel see meist kõigest on. Ja see viimane, millest nüüd juttu oli ja see on tõesti nüüd räägitakse, et läbi aegade kõige võimsam supernova plahvatus, mis on tuvastatud. Tõsi küll, ta avastati juba eelmise aasta juunikuus, aga nüüd jaanuaris alles sai selgeks, kui kaugel see galaktika on, kus ta plahvatas ja selle järgi saigi siis välja arvutada, kui suur tema heledus on. No kui kaugel see plahvatus meist toimus? See oli ikka üsna väga kaugel.
See on nii palju kui 3,8 miljardit valgusaastat. No seda on väga raske ette kujutada. Seda on väga raske ette kujutada, jah. Ja valgusaasta on üldse niisugune imelik asi, et see ei ole mitte ajamõõtmise ühik, vaid pikkuse mõõtmise ühik, nii palju kui valgus läbib ühe aasta. Ja ka sudu, aga õpik näitas, et tema kaugus on umbes 13 miljonit valgusaastat, samal ajal kui meie oma linnutee lähtimõõt on umbes 100 000 valgusaastat, nagu me praegu teame, aga siis oli see ka umbes nii juba teada. Teiste sõnadega sai selgeks, et on olemas maailm väljaspool meie linnutee ja et see on tohutu suur. Nüüd 21. Sajandi algul teame, et universumis on üle 100 miljoni, miljoni, miljoni valgus- ja soojusallika. Oleme saanud aru, et tähtede arv kosmoses ei ole loendatav. Üha enam on tunnustust leidnud ka tõsiasi, et maailma ruum ei koosne üksnes sellest, mida on võimalik loendada, mõõta või kaaluda. Ka universumi tunnetamise selles valdkonnas on olnud eesminejate rollis astronoom Ernst Öpik. Universum ei koosne siiski ainult mõõdetavatest materiaalsetest asjadest. Siin on ka mõistus, vaim, mis pole mõõdetav materiaalsete ühikutega ja mis eksisteerib väljaspool materiaalse maailma seadusi. Millegi pärast Eestis universumi mõistuse ja vaimu ning maavälise aruka elu teemalisi konverentse enam ei korraldata. Viimati juhtus midagi sellist ligemale 35 aastat tagasi, aastal 1981 Tallinnas. Mujal maailmas tegeletakse maaväliste tsivilisatsioonidega üha kiirenevas tempos. Järjekindlalt suureneb nende inimeste arv, kes annavad tunnistusi oma koostööst maavälise mõistuse esindajatega. Siis tänaseks päevaks on Disclosure projekti kaudu sajad väga positsioonikad Ameerika Ühendriikide ametiisikud eeskätt aga sõjaväelased annud tunnistusi ja ütlusi tegevusest, mida saab tõlgendada ainult maavälise mõistuse kohaloluga ja selle tegevusega siin. Veel enam on poliitilisi ja avaliku sektori tegijaid, kes on valmis tunnistama oma koostööd selle eluga möödunud aastakümnete jooksul. Jaanuaris 2016 avalikustas USA luure keskagentuur hulgaliselt uhvavaatluste raporteid 1940. Ja 1950. Aastatest. Mõned näited. 1952. Aastal nähti tundmatuid lendavaid objekte idas. Osakond isegi loodud, täitsa tõsine osakond, anomaalsete loodusnähtuste uurimise mingisugune kontor oli seal tehtud ja selle teadlased tulid. Nad olid sellised UFO usulised, võiks öelda. Ja seal toodi siis terve rida neid aparaate sinna välja. Meie kõvasti need filmisime seal ja siis ma ütlen niimoodi, mul on silma ees see praegu, kui me läksime ise selle sõõri poole. Ma ei ütle, et ma ei saanud sinna sisse astuda, seda eriti ei lubatud, et mitte seda pinda rikkuda, aga see oli mingisugune vaid. Oli. Ma ei ütle, et oleks seine, et ma poleks läbi saanud, aga ma tundsin, vaata, ta surub siia. Pärast anti meile kollased tabletid, ma pean kodus uurima, võib-olla on alles. Teaduste akadeemia peab välja töötatud kollased tabletid, mis tuli panna südame peale umbes veerand tunniks, et süda läheks oma tavarütmi tagasi. Et nende kohtade peal on väga, väga anomaalne see kõik. Ja veel huvitav detail seoses Podreskovo juhtumiga. Üks geofüüsika instituudi teadur töötas UFO maandumispaigas üle 3 tundi. Järgmisel 3 päeval ta tööle ei läinud, sest tundis nõrkust ja enesetunne oli igatepidi sant. UFO maandumispaikades tehtud uurimistööde käigus on selgunud, et nendes kohtades tekib tugev jääkväli. Mõnede ekspertide arvates tuleks UFOde maandumispaigad tähistada hoiatavate siltidega. Üle 1 tunni nendes kohtades viibida ei tohiks. Eriti ebasoovitav on lubada nendes paikades liikuda lastel. Järgnevalt saamegi teada, mida näitasid mõõteriisad Podreskovo raudtejaamas.
приездом сюда, что мы можем сказать? Что в связи с этим приездом можно сказать, что вот на этом участке пространства, где под свидетельским показанием находился космический объект, действительно характер излучения, гравитационного излучения отличается от излучения фоновой местности. Это дает основание, значит, проводить исследования по выяснению закономерности изменений свойств этого вещества. Аппараты, mis sinna toodi, no põhist oli see radioaktiivsuse mõõtmine, siis oli see gravitatsiooni mõõtmine, mitu kohvrit oli, mida ei öeldud meile, mis asjad need on, sest asja oli tõsine. Ja kõik siin me filmisime neid, kõik need osutid, mis olid siin samas kõrval 4-5 meetrit nullis, nagu me läksime selle nüüd nende pilbasteni, siis viskasid kõik maksimumi. Nii et seal midagi seal all oli. Aparatuur reageeris. Absoluutselt reageeris ja täiesti jõuliselt lõppu. Ja tähendab, ja siis oli keskelt oli põlenud see koht ja no, mis seal oli siia maani, ma ei tea. Igal juhul see otsus pärast, mis tehti, me saime ka midagi kokkuvõtet lugeda, muidugi kõiki pabereid meile keegi ei näidanud, oli seal, et seal on tegemist, nimetatigi anomaals. Informatsio on näetu teemu. Vy можете получить, посмотрев известный хроникально-документальный фильм «Люди в черном». Вышло несколько версий. Сколько их среди нас? Сколько их среди нас, рассказывать не буду, потому что это может вызвать панику. Nähtud intervjuu salvestati Moskvas Ostankino telestuudios detsembris 2012. Oli just lõppenud peaminister Dmitri Medvedevi aastalõpu pressikonverents ja enamus kaameraid oli juba välja lülitatud. Kuid üks neist siiski töötas ja salvestas ajakirjaniku küsimused peaministrile seoses maavälise mõistuse toimetamisega Venemaal. Seda on lihtne ja on pööratud kui peaministri naljaks, kuid nad on ikka eriskummalised naljamehed. Ma mõtlen siin Bill Clintonit, Medvedevit, Ronald Reaganit, kes läbi lillede on kõik vihjanud ja viidanud maavälise mõistuse olemasolule ja selle võimalikule mõjule meie tuleviku arengus. Ja Davosis siis tänavu aasta algul oli veel kuluaarides käidud välja hoiatused, kui Obama ei too oma arhiivimaterjale ja neid tõsiasja välja. See ei ole muidugi USA valitsuse varjata, sest valitsust ei ole informeeritud nende informatsioonidega, mida on teatud sõjatööstuskompleksi grupid, mida omavad. Ja siis oli avaldus jah, et kui jänkid ei tee, siis Venemaa teeb selle ise. Nii et võiks käivitada stopperid ja hakata aega vaatama, millal siis see aeg kätte jõuab. Paneme siis stopperid käima ja jääme ootama järjekordset pommuudist. Huvitav küsimus tõepoolest. Missugused suurriigid avalikustavad esimesena oma kontaktid maavälise aruka elu esindajatega? Kas seda teeb India või Hiina, Venema või USA? Näide, mille täna toome Venema ufovaatluste tohutust varamust, pärineb aastast 1979. Sündmus toimus Moskva lähedal, tunnistajateks olid sajad hommikul tööle rutanud inimesed. Tolla ajal Eesti televisiooni ja raadio Moskva korrespondendina töötanud Heimar Lenk käis sündmuspaigal koos operaator Vladimir Pokatkiniga. Tulemuseks oli filmilugu, mis jõudis ka Eesti televisioonisaatesse Aegluubis. Kohtusin Heimariga 27. jaanuaril, et meenutada ufovaatlust, mida rahvusvaheliselt tuntakse Podreskovo juhtumina. See oli ufo maandumispaik nimetati. Me käisime seal hiljem kusagil septembrikuus. Ja see on tõepoolest üks unikaalne juhtum, see on, seda nimetakse Podreskovo juhtum.